Tambua. Lain tak menyasa. Ya mana tambu orang dapur ya tambu awak ko. Lain tak nyasa. Okaladang tanam lapau abatang taro dioya karo buah dendang minta abatamu aku piangi takana pulo awanya barale urang batu sangka alek nyurami sampai pagi ko dape bakandak karang dapu aya kopi bau kamari tuai sampai kesampung hasilnya asale dape ka Bukit Tinggi ka pasale yang ngarilah sanyo asale dape di aya kopi bialas teng jadi ju ndak dape ka Bukit Tinggi luri ke jalan payukum buah kalau tak ada aya kopi boleh diganti M150 Latibo di Bukit Tinggi ke Padang Luar hari lasanyo Latibo beko aye kopi raga-raga jangan sampai lupo Latibo di Padang Luar tantu ke Solo naye oto kalau Latibo raga-raga ona rokok di Malatanyo asale dape badan ke Solo biar membali batu senter asale dape badan Maroko biasa batang rokok kaisar ndak dape membali senter bali ke baterai tigo batu di sikota ada rokok kaisar oh tolong carikan rokok di Samsung Mancalia dia kandung PK balai awak taraga bangalih lado Mancalia dia kandung jadi marapulai awak taraga maulangnya Putia barenyo moro labu aden tanah badarai pulo lalamu baniyai na batamu ada lagai tak ada orang nanio alai ada Ense garende pasak pintu nak kunci bakuro-kuro kok lai juo mane kabaminantu carilah orang sarupuambo api-api 1001 di Bali kota bakota pilih adek mande manonan katuju rancak dipilih nan palobota elok ranahnya orang singkara kabalai le anak rasi cincin kan elok kalau kapalo bota rumah tak paralu balik camin gadanglah air dari mudi akaruangnya sampai kamu aro kolej suko dia tolong lambiak kabek lalu gak ada nalamu asa banamu gudang garam rokok suya jadi juo asal namu akan dong mengganggam ojo tangan kida jadi juo asa banamu laya kopi kok kalik bali bagulo asal kato kabaja di indah barale ori namu ju di